Dai. Dai, no, ba? Uy. Ba? Basta. Sakit yung mandira? Alang man. Sakit yung mandira? Yung tubig. Ang sa sakit? Sobrang ng coke. Ano na sige ko? Pasig. Gabi imong giinom ganiha. Pasig ba? Ay, sige kulit pupukput. Kadaliw ko. Hindi mo po. I want corn. I love corn. Is there any more? Where is corn? Is there my corn? No more na. Isdas na yung kanong husda. I want some corn. Sabaw din. Kim. Sabaw na ba? Ano pa oh? Payaw. Everything payaw. Magreklamo ka pag yun ba? Ano pang buhat-buhat na? Yan ako kuya kasi nilag-lag tayo. It's okay. Ikaw ang kagulay. Ikaw gulay. Agul. Baw. Need butter. Agul. Mas ningala manguna siya. Anong wala ta? Hmm? I want water. Water, please. There, guys. Pukari is wet. Pawis. Pawis yan ang pukari. What is Pukari? Maganda, what is pukari? Let me search it in Google. What is Pakuru in English? Pukari. Ay, Pukari. Balik ito ba? Hey, look, it's a tongue of the freaking thing inside. Look. Ata pa, ama. Alang ba? Alang. Ano hapon? Balik. Taon. Atawa. Ilatox. Ano naman? Grabe. Interview man? Kuha pa. Ito pa, oh. Alam man ito eh. Alang no. Alang.